وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ولكافة الأنبياء والمرسلين ولجميع الأولياء والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات، خصوصا لمؤلف هذا الكتاب رحمه الله تعالى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kita bersyukur kepada Allah Ta'ala yang telah memberikan nikmatnya kepada kita, sehingga dapatlah kita hadir di tempat yang mulia ini untuk menuntut ilmu agama. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Buka halaman 17. Baris paling bawah. Halaman 17, baris paling bawah. Karena malam Sabtu tadi, malam Sabtu tadi kita masih pengajian dan kita sudah membaca tentang bab puasa. Nah, faslun itu sudah malam Sabtu tadi. Kemudian paling bawah, baris paling bawah tuh. Dan tiada batal puasa sebab sampai sesuatu kepada batin. Nah, itu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala. Dan tiada batal puasa sebab, itu sebab lah. Huruf ba itu titiknya hilang, titiki lah. Dan tiada batal puasa sebab sampai sesuatu kepada batin. Batin ini maksudnya lubang nang di dalam. Sesuatunya tuh nang kaya apa garang dulu. Nah, seperti sampai Bau, itu bau lah. Yang dicium, balik halaman 18. Bau yang dicium ke dalam otak. Anggaplah bau tu bau, anggaplah bau makanan. Lalu kita mancium, mancium tu pakai hidung kalo aja. Sampai ke dalam, sampai ke otak. Itu kada batal. Paling-paling makruh aja. Mancium minyak harum, makanya bila baminyak harum haratan puasa itu makruh. Makanya hari siang ini kita kada pakai dupa. Nah, karena apa? Nah, kita disunahkan jangan mancium yang lezat-lezat. Cuma seandainya mancium nang nyaman-nyaman itu kada batal, makruh tu kada batal. Nah, jadi mencium bau lah, bau. Bau itu bau nang nyaman atau bau kada nyaman. Anggaplah bau bangkai, misalnya urang katuju mencium bau bangkai. Aja diciumnya masuk ke dalam sampai ke atas, sampai ke otak kan. Itu kada batal, paling-paling makruh ke dalam otaknya. Nah. Dan sampai rasa, berarti ini nang dirasa nih, berarti nang dirasa nih pakai lidah nih. Tadi kan pakai mancium pakai hidung. Artinya kada batal jua sampai rasa, mungkin anggaplah rasa makanan yang dirasai, berarti pasti sengaja merasai nih, ke hulkum. Hulkum tuh tenggorokan. Orang biasanya merasai itu di lidah ya lah. Sudah eh? Ludahakan. Ini merasai sampai ke tenggorokan. Itu belum batal lagi. Nah, nang batal tuh bila lewat daripada tenggorokan baru batal. Nah, tapi orang kadada pang kira-kira merasai sampai ke tenggorokan itu, sampai ke lidah aja merasai rasa makanan, rasa masakan masin kah manis kah. Mbah tu diludahkan aja sudah, jangan ditaguk. Nah, seandainya sampai ke hulkum, hulkum tuh tenggorokan nih nah. Tenggorokan itu belum batal lagi. Lewat daripada tenggorokan ke dalam, nah, baru batal. Artinya lamun ditaguk tuh, nang rasa nih tuh. Nah, itu belum batal. Berarti kada apa-apa merasai makanan, masakan, mengetahui masin kah kada kah, asal jangan ditaguk. Nah, itu pun kalau perlu. Lamun kada perlu, makruh hukumnya. Contohnya kayak ini, kita tuh sudah tahu rasanya itu pas. Sudah tahu rasanya pas, tiba-tiba kita mengambil, kita rasai, itu kan kada perlu namanya, sudah tahu tuh rasanya pas sudah, kita ambil, kita rasai, itu makruh. Nah, kalau ibu-ibu handak mengetahui, memang kada tahu, lalu handak mengetahui, lalu dirasai, itu kada makruh. Boleh merasai di lidah aja, mbah tu diludahkan. Jangan ditaguk rasa itu. Nah. Tetapi batal puasa dengan mengisap rokok. Nah, berokok. Jadi berokok tuh batal. Tapi berokok nang kaya apa dulu? Lamun rokok aja nah diandak di muntung, kada dilikit, itu kada batal belum. Rokok diandak di muntung, kada dilikit, kada dilikit walaupun diisap, tapi kada dilikit apinya, belum batal lagi. Nah, ini maksudnya nang rokok nang sudah dilikit, diisap, kukusnya masuk ke dalam. Nah, itu batal. Nah, tetapi batal puasa dengan mengisap rokok atau barang sebagainya. Ada kalo nang di zaman wahini kekanakan nang segi ampat nitu aja. Sama jua nitu, apa ngarannya nitu? Atau nang kaya orang-orang Arab nang bawadah, basalang, basalang. Napa ngarannya itu? Shisha. Nah, sama jua nitu. Batal jua nitu, barang sebagainya nih ya. Baik shisha ataupun rokok nang tembakau. Nah, Nah, tapi syaratnya lah apabila sampai kukus yang dihisap kepada batin. Kepada batin itu maksudnya orang barokok itu masuk ke mana? Lubang hidung lah. Keluarnya di mana? Di muntung leh. Berarti kita mau menghisap di muntung ya kalo, keluarnya di hidung, berarti masuk banar ke dalam, melewati itu keluar di hidung, iyalah. Berarti batal tah. Nah, berarti kalau orang tuh barokok, tadi barokok kan kada dilikit, kada batal ya lah. Tapi ini dilikit, diisap, imbah diisap tuh kukusnya tuh kada batal lagi. Kenapa? Belum masuk ke batin. Nah, kalau barokok maisap itu dikeluarkannya, kada masuk ke hidung, kada dikeluarkannya, belum batal lagi. Ini tah apabila sampai kukus yang dihisap kepada batin. Batin itu ya nang melewati ke dalam lagi, masuk hidung kan, hidung ini kan bila kita memasukkan benda ke dalam hidung, kalau sini belum batal lagi nih, bila sampai ke atas sini batal ya kalo. Berarti kukus tuh melewati mulai dalam lewat sini ya kalo, keluar. Nah, itu. Kada usah kalo lah barokok lamun kada dihiyut jua ya kalo. Walaupun kada batal nih, kada dihiyut isap anu kukusnya kada batal, kada usah. Baapa jua barokok mun kada dihiyut kukusnya. Nah. Jadi kalau dihiyut kukusnya sampai ke dalam, dihisap tah, batal barokok. Dan tiada batal puasa dengan memerlan. Memerlan tuh menelan, managuk. Bahasa Banjarnya managuk. Ya, menelan bahasa Indonesia. Bahasa bahari, bahasa datu bahari memerlan. Memerlan air liur. Banyu liur kita jua, lain banyu liur urang. Banyu liur. Nya urang kada paham. Dikiranya managuk banyu liur tu batal, satutumat beludah, satutumat beludah, satutumat beludah. Padahal kada apa-apa managuk banyu liur tu, kada batal. Nah, tapi syaratnya napa? Nah, yang semata-mata, artinya semata-mata liur. Inya ada nang kada semata-mata liur, napa? Liur bacampur rasa es krim. Itu ditaguk batal. Liur bacampur rasa pintol. Liur bacampur rasa durian. Itu kada semata-mata liur, bila ditaguk batal. Ini liur nang saat ini di dalam mulut kita nih. Insya Allah kada bacampur napa-napa, taguk kada batal. Nah, liur nang semata-mata liur, jangan bacampur nang lain. Nah, lagi suci, syarat yang kedua, lagi suci. Artinya jangan bacampur najis. Kaya apa gambarannya liur bacampur najis? Gigi patah, keluar darah, bacampur liur, ditaguk, basinghaja managuk, batal. Lamun kada basinghaja pang tataguk, kada batal pang. Mun kada basinghaja. Ini basinghaja managuk, batal. Nah. Nah. Jadi lamun kita tuh haratan puasa, gigi badarah atau pacul gigi badarah, gusi badarah, kita ludahkan ai darahnya tuh, maksudnya kita bakumur-kumur membersihkan najis di muntung kita, darah tuh kan najis. Bakumur-kumur kita, kita luak, kita buangi, ya Allah, terusakan ai lagi puasanya, kada apa-apa. Nah, itu wajib, wajib hukumnya membersihkan najis di muntung kita tuh dengan cara berkumur-kumur. Kalau gigi kita atau gusi kita berdarah. Nah, kemudian tambahan lagi di dalam kitab nang lain, kan syarat yang pertama semata-mata liur, kada bacampur rasa makanan. Kemudian syarat yang kedua, jangan bercampur najis. Kemudian syarat yang ketiga, liurnya masih di dalam area mulut. Nah, masih di dalam muntung liurnya. Lamun liurnya sudah keluar, maksudnya liurnya tuh lilih, lilih ke mana? Ke ini, bibirnya sorang. Nya batas muntung tuh bibir. Bila sudah liur tuh lilih ke bibir nih, bibir nih. Nah, jadi taguknya batal puasanya. Apalagi gugur nah, anu dah, berapa senti sudah, cit ya hingga sana. Dah, membulik liurnya, ditaguknya, batal. Lamun basinghaja, lamun kada basinghaja kada batal. Kaya apa contohnya orang kada basinghaja? Guring, guring beduduk, taliur, lalu kawan, aja kawan guring taliur, aja takajut, lalu ya tahiut, nang asanya di sini tadi, bebulik pulang ke atas, tataguk, tataguk tuh kada batal. Nah, kene mandi. Ini masalah mandi lah, karena pian batakun. Mandi itu ada mandi nang disyariatkan, ada mandi nang kada disyariatkan. Maksud disyariatkan tu lah, mandi itu ada hukumnya wajib, ada hukumnya sunat. Ada wan mandi biasa aja, kada wajib, kada sunat, cuma mubah, boleh. Mandi, ada mandi nang syariat, mandi nang disyariatkan, mandi wajib seperti mandi imbah junub. Ya kalo? Nah, orang junub ada kada membatalkan puasa? Amunnya junub siang apa jima nyata batal ya Allah bah. Nih orang tuh siang-siang hari guring, cahaya mimpi basah, keluar banyu mani. Padanya artan puasa. Itu tidak membatalkan puasanya. Maka dia siang itu mandi wajib kelak. Berarti mandi yang disyariatkan, mandi yang disuruh. Nah, ada jua mandi ini mandi yang disyariatkan, mandi sunat seperti mandi hari Jumat. Itu mandi yang disuruh jua tapi sunat, mandi hari Jumat. Nah, waktu inya mangubui, waktu inya mangubui, ini kada mandi banyalam lah, mangubui. Inya niat tu kan mangubui itu, niatnya tu kadada pang handak mamasukakan banyu ka dalam talinga, ya kalo? Niatnya mandi tu supaya membasahi awak, tiba-tiba tidak sengaja masuk banyu itu ka dalam talinga waktu inya bakubui. Kan bisa kita waktu imbah mandi, waktu mandi jua masuk banyu dalam aja kita dung dung dung. Ya Allah, lalu kita anuakan kita hanyar keluar banyunya. Nah, kalau inya mandinya mandi bakubui, kada sengaja masuk banyu itu ka dalam talinga, lubang talinga maksudnya, lubang nang di dalam ha pulang, itu tidak membatalkan puasanya. Tapi kalau mandinya itu benyalam, mandi benyalam, baik dalam kolam renang atau sumur atau sungai, pokoknya di dalam benyalam, walaupun kada basinghaja memasukakan banyu ka dalam talinga, batal. Lamun masuk banyu ka dalam lubang talinga nang dalam, batal puasanya. Jadi lebih amannya pian mandinya bakubui aja walaupun di pinggir sungai. Bakubui berhati-hati. Saat kalau kita mandi bakubui di pinggir sungai, walaupun tamasuk, kan kita kada basengaja masukkan banyu dalam telinga, itu tidak membatalkan puasa. Tapi kalau kita mandi banyalam, bacabur, apalagi bakunyung, walaupun kada basinghaja memasukakan banyu ke dalam telinga, lubang telinga, masuk lubang ke dalam telinga, batal puasanya. Ini sudah kita jelaskan malam Sabtu tadi. Lubang nang mana garang nang membatalkan? Lubang telinga nang di dalam. Kalau lubang telinga nang di luar masih kada batal. Ini nah, jari ulun nah. Ulun masukakan ke lubang telinga ulun. Ulun tekan sekuat-kuatnya, itu kada memasuki lagi lubang nang halus di dalam, kada batal. Ini nah, coba. Nah, masukakan nah, kada batal. Nya ada lubang nang ganal, ada lubang nang halus, lubang halus nang di dalam. Bila memasukakan benda, anggaplah kokorek telinga tu, masukakan ke dalam lubang nang halus tu nah, masuk ke dalam, itu baru batal. Baru batal puasa, masukkan benda ke lubang yang terbuka. Nah, itu. Nah. Nah, itu tadi mandi nang disyariatkan kalo, mandi wajib atau mandi sunat. Ini ada mandi nang kada disuruh, kada disyariatkan. Nang mandi biasa saja, mandi handak supaya menyegarkan badan, supaya membersihi paluh, supaya dingin awak. Nah, kaya apa itu? Batal puasanya kalau masuk air itu ke lubang nang terbuka, sekalipun inya kada besinghaja memasukakan waktunya mengubui itu. Nah, itu kalau mandi nang biasa nih, mandi kada disyariatkan. Nang kaya kita nih kan kada junub nih, dan kada hari Jumat nih, bulik pian mandi. Apa jadi mandi? Handak besigar-sigar banar aja. Hati-hati mandi tu, bila mandi bekubui, hati-hati, jangan sampai tamasuk ke dalam lubang telinga. Walaupun kada besinghaja, bisa batal masuk ke lubang telinga. Makanya kalau bulan puasa tu, apalah, nang bagus tu jangan mandi siang. Nang sunatnya jangan mandi siang, kena imbah magrib baru mandi. Nang disunatkannya supaya kita apa tu, menjaga nih nah, supaya jangan termasuk. Tapi kalau mandi asal jangan termasuk tadi lah, itu kada apa-apa. Nah, kenapa jadi imbah magrib tu sunat mandi? Supaya kita segar kena sembahyang tarawih. Bisa kalau mandi setengah aja, jangan umpat telinga, bisa. Kalau lebih aman lagi, mandi setengah aja, ingin gulu ya ke bawah dimandii supaya lebih aman kan, jangan bakubui di kepala, bisa. Nah, bisa. Ini maksudnya bakubui di kepala lalu termasuk, nah itu. Nah, jadi kalau mandi nang tidak disyariatkan tadi, mandi nang banyalam kah, nang bakubui kah? Kalau masuk ke dalam lubang telinga, walaupun kada bersengaja, batal puasanya. Gitu. Terus, kelima, termasuk syarat puasa nih leh, Islam. Artinya orang itu beragama Islam. Islam pada tiap-tiap hari yang puasa ia di dalamnya. Jadi kita selama puasa nih harus beragama Islam, ya Allah. Dan jika murtad ia, murtad itu keluar daripada agama Islam. Banyak ai pang sebab murtad nih. Di antaranya napa menyebabkan orang murtad? Memadahkan sumbayang fardu kada wajib lagi, murtad dah. Seandainya puasa, kada sah puasanya. Seandainya waktu itunya puasa, batal puasanya. Memadahakan sumbayang tamat jar, itu murtad tuh. Memadahakan puasa Ramadan kada wajib, murtad. Banyak ai sebab-sebab murtad nih. Ada nang kakanakan bahari tu lah, kakanakan bahari, ngarannya kakanakan kira-kira dimaafkan ai lah, kakanakan bahari itu bisa taucap. Nya waktu bakakawanan nah, wan kakawanannya, balalu bakakarasan napa kah. Unda, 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 wani kafir unda jar. Ya kalo? Wani kafir unda jar. Bila unda badusa unda wani kafir jar. Itu kalau seandainya urang tuha bapandir kaya itu, kalau bisa kafir tuh. Bisa murtad tuh. Wani-wani bakafir. Walaupun dikaitkan dengan sesuatu yang belum terjadi. Contohnya kaya ini. Seandainya jar kena sore hari hujan, unda murtad jar. Belum lagi kalau hujan. Wah itu jua inya murtad. Walaupun sore hari kena inya kada hujan harinya, apalagi hujan. Nah, bahari itu mungkin kakanakan dimaafkan aja kira-kira lah, kakanakan ngarannya. Unda wani kafir jar, bapandir kaya itu. Nah, mun kita kan kada wani kafir tu, kafir tu murtad, masuk neraka. Ha. Atau ini kisah urang tuha nih. Urang tuha. Walaupun inya kada tahu, karena kada belajar. Tiwas kada belajar. Boleh lah, anu ja, bujurkah nih ampunnya jam, contohnya kaya ini. Biasanya kan, ini termasuk nih jam urang ketinggalan di masjid nih. Nya rancak jam urang ketinggalan di masjidnya, cuman ulun simpanakan pang siapa yang biasanya ada nang maambil, ada nang kada maambil, ya termasuk ini nah. Biasanya bila urang maambil jam tu, ulun umumkan pang dulu, siapa yang merasa ketinggalan jam tangan, silakan diambil di peimaman. Tapi jangan disambat ciri-cirinya. Mun disambat ciri-cirinya, kena banyak ngaku-ngaku. Mun ko jar, napa cirinya? Hijau ya. Sudah kita sambat pang tadi hijau. Nah, ngalih ai. Jadi misalnya kalau mengumumkan barang nang kedapatan boleh di masjid, tapi kalau mengumumkan barang nang kehilangan kada boleh. Contoh misalnya pian hilang barang di mana, mulai situ pian bajalan sampai ke masjid hilang barang pian, mau makan pang kaum jar, barangku hilang jar. Siapa nang mendapatakan julung ka aku jar, tapi di masjid kada boleh, kada boleh. Bahkan kita sunat berdoa bila mendengar pengumuman kaya itu, mudahan barangnya akan dibulikakan Allah Ta'ala. Tapi kalau mengumumkan barang yang kedapatan boleh. Misalnya dapat diumumkan, siapa yang merasa ketinggalan jam tangan di masjid, silakan mengambil di peimaman. Lalu ulun simpankan. Lalu urang datang, adakah tadi melihat jam tangan? Jam tangan pian kah? Dengan warnanya apa jar? Warnanya hijau jar. Berarti lain, putih nah. Salah. Masa ampun seorang kada tahu warnanya? Imbah tu pulang, jangan langsung, misalnya putih ja warnanya. Ah, bujur pang putih. Napa ngarannya? Mereknya napa? Kan ada bemerek tuh. Mirage ngarannya nih, Mirage. Ada nang jam napa tuh itu nang harga nang 12 miliar itu. Ada jam apa ngarannya yo? Nang Indra Kenz tuh ada bisi banyak, berapa miliar itu harganya, mali kita kada tahu jam itu. Jadi sambat napa mereknya. Masa ampun seorang kada tahu ngaran mereknya, sama jua HP tuh, tinggal ya langsung kita, jangan kita langsung julung, takuni dulu apa warnanya, apa mereknya, bila pas julung ai, kaya ampunnya ai. Nah, itu. Nah, jadi apa namanya, napa tadi kisahnya lah? Nih, nih. Misalnya telah anu, nya luput nih menyambat warnanya hijau jar, padahal putih. Putih ja kita, lain ampun pian. Ayo, putih jua ai jar, pulang nih. Bujur garang. Maka tadi nyambat hijau. Kenapa nyambat putih? Tasalah sambat jar, putih jar. Bujur garang. Lamun ulun badusta jar, ulun kafir jar. Pandir kaya itu. Lamun ulun badusta, ulun kada jujur, ulun murtad jar. Murtad waktu itu jua. Jadi jangan dimain-mainakan nang kata-kata murtad, kata-kata kafir. Lamun ulun kada jujur jar. Awal lamun ulun badusta jar, maka ulun kafir jar. Baanu kaya itu, kafir waktu itu jua. Nah, padahal manusia biasa ni kan kada maksum kalo, bisa jua tagawi dusta, bisa jua badusta. Nah, bapandir kaya itu. Nah, kafir, kafir bujuran itu. Kada usah dikait-kaitkan dengan kafir nitu. Itu sesuatu yang besar nitu, bahaya nitu. Nah, waktu itu misalnya puasa, batal puasanya, murtadnya. Kaya apa caranya misalnya, ya kita, ikam kada boleh kaya itu, bapandir kaya itu, murtad ikam, menurut di kitab pang lah. Bukan jarku. Iya kah jar? Kaya apa caranya nih supaya babulik pulang ke Islam? Basahadat ja kita, basahadat pulang. Bakiauan urang kah? Kada usah. Basahadat ja ya pian. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bila-bila taucapakan sesuatu yang membuat murtad itu, lakas-lakas membaca dua kalimat syahadat pulang. Bubulik pulang. Kada perlu mangiau pembakal, kada perlu mangiau RT, kada usah. Sorangan aja bersyahadat. Nah. Lain kaya urang masuk Islam kan, masuk Islam bujur kan, bagus ai bakikiauan urang supaya urang tahu pada itu masuk Islam. Nah. Islam pada tiap-tiap hari yang puasa ia di dalamnya. Dan jika murtad ia pada hari itu, maka batallah puasanya. Batallah puasanya. Baniat handak murtad tu kada boleh jua. Aku kena jar minggu yang akan datang aku handak masuk ka dalam agama Nasrani jar. Kada mahadang seminggu yang akan datang, wahini jua murtad. Wahini jua kafir. Nah, itu. Kaanam, suci daripada haid, syaratnya urang nang puasa nitu. Suci daripada haid dan nifas. Berarti ni urang tu lah bebinian artinya nih. Bila datang haid, bila datang nifas, itu memang uzur tuh, uzur. Memang uzur baginya kada kawa puasa. Waktu puasa datang haid, batal puasanya. Kada boleh ditarusakan puasanya. Waktu puasa baranak orangnya, imbah baranak keluar darah nifas. Datang uzur tuh, berarti kada kawa ditarusakan, batal puasanya. Tapi lah, bagi perempuan nang haid, itu disunahkan inya menahan diri kada makan, kada minum, kan, menahan diri kada makan, kada minum, nang kaya urang puasa jua, dapat pahala sunnah inya. Contoh kaya ini, ini bebinian nih puasa, puasa siang hari bulan Ramadan. Tiba-tiba jam 4 sore kaya ini nah, keluar darah haid. Berarti batal kalau puasanya tuh. Kada kawa ditarusakan puasanya. Walaupun batal puasanya, inya sunat kada makan dulu, kada minum dulu. Nang kaya urang puasa jua, karena menghormati bulan Ramadan, menghormati urang puasa. Bila urang magrib bubukaan, makanya inya makan. Bukan berarti inya babuka puasa, inya kada lagi puasa, cuman manahan diri menghormati bulan Ramadan dapat pahala sunnah inya. Tapi sunat ja lah, sunat aja kada wajib pang. Seandainya inya handak makan minum boleh ai urang haid tuh siang hari bulan Ramadan, cuman disunahkan kada makan kada minum nang kaya urang puasa jua dapat pahala sunnahnya. Sampai beduk lah, hanyar makan inya minumnya. Gitu. Nah. Itu kan orang nang batal puasa karena ada uzur haid. Lain misalnya orang bebatal puasa tidak ada uzur, bebatal puasanya. Contoh kaya ini. Kita nih, kadada uzur apa-apa, tak baistilah minum. Bukan kada ingat lah, baistilah minum, basengaja minum, bebatal. Tidak ada uzur apa-apa. Kalau basinghaja babatal, itu malah wajib dia imbah tu kada boleh makan, kada boleh minum sampai beduk. Bukan sunat lagi. Tiwas membatalkan puasanya basinghaja tanpa ada uzur. Wajib dia kada makan, kada minum sampai magrib. Seandainya inya makan minum imbah itu berdosa. Karena inya membatalkan puasa bukan karena uzur. Kalau bebinian haid itu kan karena uzur, inya disunatkan aja menahan diri kada makan kada minum sampai magrib. Kalau ini wajib kada makan kada minum sampai magrib walaupun inya sudah batal puasanya. Nah, itu. Suci daripada haid dan nifas pada tiap-tiap hari yang puasa ia di dalamnya. Tapi bebinian nang haid, bebinian nang nifas ni kina, inya wajib mengqadha puasanya itu. Jangan kada diqadha. Kenapa? Karena waktu mengqadha tu banyak bulannya, panjang setahunan kan. Lain sumbahyang. Waktu haid kada sumbahyang, kada wajib diqadha sumbahyang nang waktu haid nitu. Nah, waktu nifas kada wajib jua diqadha sumbahyang, kada kawa sumbahyang waktu nifas itu. Tapi kalau puasa wajib diqadha. Nah, kenapa jadi hikmahnya bebinian haid itu tidak diwajibkan berpuasa karena keluar darah itu melemahkan tubuh, mauyuhakan awak keluar darah itu. Kalau dia puasa bertambah uyuh. Maka agama kita memudahkan bagi perempuan yang haid boleh kada puasa. Bahkan haram puasa orang yang haid nih. Gitu. Cuman boleh perempuan menelan pil. Cuman menelannya tuh di waktu malam lah, jangan siang, batal puasanya. Menelan pil, pil penunda haid. Dengan sebab dia menelan pil itu, maka sebulanan kada haid boleh. Kalau misalnya handak sebulanan ya anu puasa kawa jar, supaya sebulanan kada datang-datang bulan jar, lalu menelan pil nitu boleh, asal tidak memudaratkan kepada dirinya. Ada kalau pil penunda haid. Nah. Dan jika haid ia atau beranak, beranak, ya, beranak itu melahirkan, ia pada hari itu, maka batallah puasanya. Nah, batal puasanya. Ketujuh, berakal, berakal, ya, berakal. Berarti lamun orang gila nih, kada wajib puasa, atau orang tuh hatan beakal ai, tang gila ha siang hari, batal puasanya. Berakal ia pada tiap-tiap hari yang puasa ia di dalamnya. Dan jika hilang akal ia sebab gila, jika satu saat sekalipun, walaupun satumat, maka batallah puasanya. Imbah tu pulang, imbah gila normal pulang, kada kawa ditarusakan puasanya, batal. Batal puasanya. Misalnya orangnya normal aja, haratan puasa normal. Tak gila misalnya saparapat jam, imbah gila tu normal pulang, tetap ai batal puasanya. Nah. Tetapi tiada batal puasa jika hilang akal sebab mabuk. Ini bukan mabuk gara-gara minum lah. Minum tu biar kada mabuk batal. Ya Allah. Ini mabuk ni maksudnya liut, bahasa kitanya liut. Liut gara-gara, anggaplah musafir. Orang ni kada tahan di mobil mencium bau bensin tuh. Mulai Banjarmasin ke Hulu Sungai, maulak-ulak parut nih. Lalu mabuk. Sampai liut, sampai bilang handak siup, hilang akalnya nih. Bilang saparapat pingsan atau setengah pingsan, hilang akalnya. Dan liut itu kada batal. Kada batal puasanya. Atau pitam. Pitam tu pingsan lalu. Yalah, pitam tu pingsan lah. Pitam tuh. Hah? Apanya? Naik pitam ya leh. Oh, lain-lain pingsan leh. Pitam. Ibaratnya tuh kada sadar lagi, orang kan ketinggian emosi lalu kada sadar lagi. Tapi pitam, bujurkah pitam ngini panyarikan? Cobalah. Jika siuman iya, nah, lamun siuman tu artinya sadar, berarti pitam itu bukan sekedar sarik, bisa pingsan. Ya lah, arti siuman ini kan sadar. Siuman orang tuh pingsan lalu sadar. Nah, jika siuman iya kadar seketika itu jua pun daripada hari itu. Anggaplah pingsan lah, pingsan kalau di kitab lain itu pingsan. Cuman bahasa Datu ni pitam. Pitam bahari kira-kira sama pitam wahini. Pitam ni naik pitam jar wahini. Sakalinya sarik aja. Sarik tapi masih sadar orangnya, kada hilang akal. Pian tuh sarik pula, sarik masih ada akal kalau tak. Ini kira-kira pitam nih hilang akal, pingsan. Nah, orang nih puasa bulan Ramadan. Lalu karena apakah Takajut nangapakah? Takajut anu dapat THR inya samiliar, takajut. Nah, tunjangan hari raya kah THR itu artinya? Lalu takajut ai, takajut, siup. Asal inya sadar atau bangun daripada siupnya itu belum magrib lagi, tarusakan ha puasanya, sah puasanya. Tapi kalau misalnya siupnya batatarusan sampai urang magrib, bubuka, belum jua lagi sadar, batal puasanya tadi. Amunnya inya siuman sadar sebelum waktu magrib, waktu berbuka puasa, sadar inya, tarusakan puasanya, kada batal. Gitu. Nah, itu. Dan demikian lagi tiada batal puasa tidur sehari suntuk. Cuman haram. Kenapa jadi haram? Bah, orang tu puasa guring seharianan suntuk. Pabila sumbayang juhur, pabila sumbayang asar, pabila sumbayang subuh, seharian suntuk kalau guring. Haram. Makanya dalam hadis Nabi itu, walaupun beribadah nang macam-macam tamasuk puasa, lamun sumbahyangnya kada beres, apalagi sumbahyang ditinggalakan, bisa kada diterima sama nang lain bila sumbahyangnya kada beres. Ini puasa orangnya tapi kada sumbahyang, bisa kada diterima puasanya. Tapi dalam ilmu fikih kada batal pang puasanya, tapi kada bisa kada diterima Tuhan. Dalam ilmu fikih kada batal pang puasanya. Nah, seharian anu suntuk guring. Nah, tapi haram ya kalo, anu, guring tarus, guring tarus. Nah. Kecuali orang guringnya nini guring mati. Guring mati, dasar kada mendengar lalu. Nya ada sejenis orang kaya itu pian lah. Anggaplah kaya ini. Imbah makan sahur tuh, nya sudah beniat handak puasa isuk hari imbah makan sahur. Mungkin kebanyakan makan kah waktu sahur? Guring, guring inya. Dan kebiasaan orang ni memang guring-guring mati pian lah. Alarm tu kada mendangar bunyi. Urang bang kada mendangar jua. Memang dasar guring mati. Bahkan urang beurkisan misalnya di rumah kada mendangar lalu. Guring mati. Dan guringnya misalnya imbah sahur guring, kada sumbahyang subuh nih, lewat, guring tarus pang. Urang azan subuh kada mendangar, nang manggarak kadada jua, nang manggarak kada jua. Guring apa, hidup sebatang kara misalnya lah, di hutan lah pulang. Sampai juhur guring pulang, kada ada mendangar, tailangnya kada. Kada marasa lalu, guring sampai asar, guring jua sampai sebelum magrib pang bangun. Tapi inya wajib kena mangkada sumbahyang nang itu. Dan itu termasuk uzur. Termasuk uzur karena inya sembahyang, guringnya itu sebelum masuk waktu sholat. Itu kada apa-apa, itu inya kada berdosa. Lain kaya ini, guring. Tapi waktu guring tuh mandangar aja pang urang bang, guring pulang. Nah, itu nang berdosa guringnya. Mendengar aja urang bang atau urang garak, "Oi, bangun, bangun, ayo kena aja guring pulang," jar. Berarti mendengar aja tuh urang menggerak, guringnya tuh nang berdosa. Berdosa guringnya tuh kalau ini, berdosanya karena meninggalkan sembahyang. Nya ada urang apa, meninggalkan sembahyang karena guring, kada berdosa, ya guringnya kaya tadi, guring mati. Guringnya sebelum waktu sholat jua guringnya. Sebelum masuk waktu sholat guringnya. Lawan kadada nang menggarak, kadada mendengar lalu. Tapi ketika inya bangun kena sebelum magrib kena kan, wajib ai inya kena mengqada nang apa, ketinggalan nang sembahyang itu tadi, sembahyang subuh, juhur, asar. Gitu. Nah. Faslun, pasal. Ini satu pasal pada menyatakan syarat wajib puasa sebab Ramadan. Nah, Katahui olehmu, hai talib, talib tu orang nang menuntut ilmu agama, bahwa syarat wajib puasa Ramadan itu tiga perkara. Pertama, Islam. Sudah batang nilai Islam deh. Maka tiada wajib puasa pada kafir yang asli, kafir tulen. Berarti ada gerang ja kafir kada asli? Ada. Ya, orang-orang munafik. Orang munafik tu pada zahirnya kisah Islam jua, tapi dalam hatinya memusuhi kepada Islam, memusuhi kepada Nabi, kepada Allah Ta'ala. Handak dapat THR banar ai, ngaku Islam. Padahal kada ngaku kebenaran Islam, kada ngakui kebenaran Islam. Itu orang munafik, itu kafir kada asli. Tapi sebenarnya kafir jua. Ini nah, kafir yang asli. Artinya identitasnya memang agama non muslim, di KTP-nya non muslim. Nah, itu inya puasa, kada sah puasanya. Anggaplah misalnya siapa, Donald Trump, ya Allah, puasa kada sah puasanya. Nah, jadi harus Islam. Kedua, berakal. Maka tiada wajib puasa pada kanak-kanak. Masuk kanak-kanak ni, kanak-kanak nang balum mumayyiz. Kakanakan nang balum mumayyiz nitu balum baakal lagi ngarannya. Nang balum mumayyiz tu kaya apa gerang? Balum mumayyiz tu inya makan gin disuapi mamanya, bahira gin dibasuhi mamanya, babaju dibajui, itu kakanakan balum mumayyiz ngarannya. Nah, kalau kakanakan nang sudah mumayyiz, bisa babasuh bahira sorang, babasuh kamih sorang, mamuruk baju sorang, makan gin nyuap sorang. Artinya inya bisa membedaakan nang mana nang baik, nang mana kada baik. Anggaplah misalnya, ini makanan, ini kotoran. Inya memilih makanan, berarti inya tu mumayyiz dah tu. Amun disurung inya dua, lalu sakalinya aja mangacak kotoran, berarti kada bisa membedaakan lagi. Itu balum mumayyiz. Nah. Tiada wajib puasa pada kanak-kanak, maksudnya kanak-kanak nang balum mumayyiz. Tatapi wajib bagi walinya, walinya ni lah abahnya pang nyatanya dulu. Abahnya, mamanya gitu. Lamun abahnya, mamanya kadada, siapa nang menggaduhinya? Anggaplah misalnya kainya, kainya tu jadi walinya. Nah, nang bertanggung jawab untuk menafkahi inya misalnya. Nah, tetapi wajib bagi walinya menyuruhkan dia, menyuruh kakanak nitu puasa tatkala umurnya 7 tahun. Nang kaya sumbahyang jua, bila umur sudah 7 tahun anak kita, kita wajib menyuruh inya puasa dan sumbahyang. 7 tahun lah. Nah, seandainya 6 tahun pang, iya boleh ai jua supaya terlatih. Dan jangan dikarasi puasanya sampai sanuan. Iya bebarang di jam 10 kah? Ayu ha, babatal. Nah, itu. Kan kita bahari gitu jua lah. Waktu pertama kali puasa liut jua pamulaan kan, talingkar, talingkar aja orang tarabah. Nah, ya bertahap lah. Jangan dikarasi sampai anu, sampai maghrib. Sampai tetangah hari kah, babatal ha. Gitu. Ketika umur 7 tahun lah. Nah, disuruh aja. Lamun inya kada hakun, jangan dikarasi dan jangan dipukul kalau umur masih 7 tahun. Nah, dan wajib, itu wajib lah. Jim tu titiknya hilang, titiki. Dan wajib pula atas walinya, mama abahnya nih. Mamalu, mamalu ni bahasa datu bahari, bahasa kitanya memukul. Tapi jangan salah paham, mamalu tu ambil ai palu. Palu tu ya tukul ja. Catukakan kepalanya. Berdarah kepalanya, bungkas kepalanya. Jangan, mamalu ni ya memukul. Bukan mamalu tu ambil tukul. Kan palu tu bahasa Indonesia tu, bahasa kitanya tukul lah. Nah, mamalu atau memukul akan dia, akan kekanakan tadi, jika ditinggalkannya puasa tatkala umurnya 10 tahun. Nah, Lamun sampai 10 tahun kita suruh puasa, inya kada hakun puasa, maka kita boleh memukul. Tapi memukulnya jangan pakai kayu nang ganal, paling-paling pakai lidi, pakai lidi ja. Lidi itu kan kada sakit jua, tapi padas ja, pakai tangan ja, pakai tangan. Pukulnya di burit, jangan di muha. Di burit ni kan kada tapi ada tulang nih. Ayo, puasa. Gitu. Jangan anak nih tuh kada diperhatikan masalah ibadahnya, sudah jajannya nah dibari tarus, sudah pulsanya, kuotanya nah diisi tarus, dipasangkan wifi ya pulang di rumah. Main game tarusnya. Sembahyang kada disuruh, puasa kada disuruh, pada umurnya sudah 10 tahun, mama abahnya nang berdosa. Walinya nang berdosa, misalnya mama abahnya kadada, inya digaduh oleh kainya, kainya nang berdosa. Gitu. Kan kita disuruh menyuruh, disuruh menyuruh, ya kalo. Kita suruh nak puasa, nak sumbahyang. Itu ketika umur 7 tahun, mun sudah umur 10 tahun, mun kada hakun puasa, kada hakun sumbahyang, dipukul. Nyawa pukulnya jangan pukul melukai, pukul manjarai atau diancam-ancam kah. Nyawa bila kada puasa, kada sumbahyang, kada bari duit. Gitu. Kada tukarkan baju hanyar kena hari raya kah. Kaytu nah. Gitu. Ini napa sudah, apa namanya, memukul anak gara-gara bakaliangan seharianan. Ya, misalnya, ya Allah, hanyar dipukul. Kada naik sekolah, hanyar dipukul. Pas sudah anak kada sumbahyang, dipukul. Ini masalah agamanya ini diperhatikan. Mama abahnya pang malajari, ya Allah, malajari, mencontohakan. Tapi insya Allah, kalau orang itu sudah dilatih mulai umur 7 tahun tadi, sudah dibiasakan sembahyang puasa, insya Allah sampai umur 10 tahun kada sampai tapukul. Kenapa? Inya sudah sembahyang, sudah puasa, sudah terbiasa. Makanya melatih menyuruh anak tuh mulai inya mulai lagi halus. Mulai 7 tahun tadi. Kira-kira 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun, 3 tahun itu melatih, insya Allah sudah terlatihnya 10 tahun tuh kada sampai dipukul lagi. Ya sudah terlatih sudah. Nah, gitu. Dengan syarat jika kuasa ia mengerjakan puasa. Lamun inya sanggup, dilihati jua anak tu bila inya kada sanggup, pacangan inya apa, mati ya kalo puasa, jangan dikarasi. Ini kekanakannya sihat aja, kuat aja, main bola, kuat aja semalaman. Semalaman pang leh. Nah, atau setengah harian main bola aja, puasa kada kuat lah. Nah, maka tiada wajib puasa atas seseorang tiada kuasa, kada kawa puasa nih, sebab tuha atau karena penyakit. Nya ada manusia atau orang boleh inya ini kada puasa. Mana ya lah? Dengan sebab mana nih lah? Dang lah. Orang ini boleh kada puasa, boleh kada puasa, bahkan kada wajib puasa karena inya tuha. Tuha ni nang kaya apa garang dulu? Tuha banar bahasa kitanya. Anggaplah maangkat pulpin aja manggah. Apalagi maangkat banih. Tuha banar nah, kakalitikan awak, kagalitir. Badiri gin kada kawa lagi. Nah, bagana di atas ranjangnya lagi. Nah, tuha banar orangnya. Anggaplah umurnya 200 tahun deh. Itu inya kada wajib puasa, sidin tu kada wajib puasa. Boleh kada puasa. Nah, dan kada wajib jua mangkada. Kaya apa mangkada? Puasa aja kada kawa, apalagi mangkada. Umur maka batambah-batambah. Madang mati ja lagi. Nah, cuman Urang nang kaya itu kena alamun sidin ada baisi harta, anggaplah sidin kan sabulanan kada kawa puasa kan tuha tadi. Wajib sidin bayar fidyah kena kepada fakir atau miskin. Satu hari 1 mud, 30 hari kada kawa puasa 30 mud beras. Lamun ada jua bisi harta. Lamun kada ada bisi harta, kena mahadang banyak, kena mahadang ada bisi harta. Jadi misalnya imbah Ramadan, misalnya bulan Syawal, sidin kada ada bisi harta, kaya apa bayar fidyah? Kada wajib waktu itu. Pas kena bulan Rajab kena misalnya, Allah, ada sidin bisi harta gasan nukar baras 30 mud diberikan kepada fakir miskin, wajib. Artinya kada hilang tuh apa kewajiban bayar fidyah tuh apabila sanggup gitu. Bila sanggup. Lamun kada sanggup salalawasan, misalnya sudah tuha, fakir lah pulang sidin, kada wajib sidin bayar fidyah, kada wajib puasa, kada wajib mengqadha. Itu kan contoh orang kada kuasa puasa. Ada lagi macam nang kedua, orang ini kada kawa puasa sebab punya penyakit yang kata dokter, kalau kamu puasa, betambah penyakitnya, betambah garingnya, atau penyakit yang tidak diharapkan lagi sembuhnya, kadada harapan sembuh. Itu boleh inya kada puasa dan kada wajib puasa. Nah, tapi kena lah seandainya inya sembuh kena lah, sembuh kena daripada penyakit, inya wajib mangkada puasanya, bukan bayar fidyah. Nah. Contohnya misalnya orang bisa bisi penyakit napa kan misalnya di dalam awak nih, bila kada minum ya, misalnya di siang hari tuh betambah penyakitnya, boleh inya kada puasa tuh. Nah, kena seandainya ampih penyakitnya ini tuh, inya wajib mangkada puasa ini tuh. Nah. Tapi lamun misalnya apa misalnya balalawasan bisi penyakit itu ya Allah, kada kawa mangkada puasa, bayar fidyah inya tuh, bayar fidyah. Lamun ada hartanya beras tuh, 30 hari kada kawa puasa, 30 mud diberikan kepada fakir miskin. Memberikan kepada fakir miskin itu kaya apa jar? Dikumpulakan kah anu 30 orang fakir miskin? Amunnya di kampung itu misalnya miskinnya nang betiga haja, bisa nang 30 mud tuh dijulung kepada nang betiga tuh, dibagi-bagi. Amunnya mencari nang 30 fakir miskin, ngalih ai. Misalnya urang tuh sugih-sugih banyak. Mud tuh kada sampai seliter. Ada mud di rumah lah, mud tuh kaya apa yu lah, berapa gram tuh lo kada mau kerja bang. Ya kalau bisi mud lah, di atasnya halus, bulat, di atasnya halus, di bawahnya baganal. Nah, kaya itu. Itu kada sampai seliter mang itu. Kurang fitrah tuh berapa? Berapa mud? Empat kah? Tiga kah? Nang mud yang kita ijazah hari. Empat rasanya mun kada salah. Empat mud itu. Kena ulun tambaiakan mudnya lah. Boleh mengambil ke rumah nah. Kada bisi hadam bang. Kada disuruh. Heeh. Kaya kena ulun anu, nang kena memperlihatkan aja. Jadi waktu apa, waktu maukur mud tuh gin, kan mud misalnya handak ya Allah. Baras, kalau kita kan makan baras ya Allah, kalau orang tuh kurma, kurma ya Allah, makan apa makan kita. Amun gumbili bang makannya lih, kaya apa makan di mud tuh gumbili. Nah, kita beras, ambil berasnya, handak dari situ. Kan jangan disapu sejubung-jubungnya. Kalau kita kan bejualan beras ya secuntang, seapa tuh, seliter, disapu kalo itu kada mud, diandak mud. Nah, ambil beras, ambil dibuat dalam mud tuh sejubung-jubungnya, jangan disapu. Itu 1 mud ngarannya. Rasanya kita befitrah nitu 4 mud ngintu, ayo. Iya, 4 mud nitu jua. Itu apa, befitrah. Fitrah cara Nabi. Heeh. Nah, kalau itu tadi kira-kira ada ya orang bajual di Martapura sudah nang mud nang kaya itu lah. Kami nang tu bahari tu baijazah nintu, mut nintu dari guru, sanadnya sampai pada Nabi nintu. Cara Nabi bapitrah atau kita bayar fidyah pakai mut nintu. Nah, mut nintu 30 mut, 30 hari tu. Amun urang tadi kada kawa puasa misalnya seminggu, 7 hari berarti 7 mut gitu nah bayar fidyahnya. Nah, itu. Sampai ke sudah waktunya nih. Nggak situ gin lah. Ini banyak lagi pembahasan kita nih. Nah, berdoa atau Nah, mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya. Mudahan kita sabarataan, amal ibadah kita, wabil khusus ibadah puasa diterima Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتخشعنا وتضرعنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ارحمنا عافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.